Biz Alayko Айыл өкмөтүнөн Каңкоргон айылынан келдик. Ушул Терек айылына bir kese tapşırууга келдик. Bir kese майрамына кош келиңиздер. Баарыңардын ушу ден соолугуңарды берсин. Bir kese майрамыңыз жакшы өтсүн. Soğuk bolsun, ardayım şu süzlerine külkü gitmesin, şu işçalarımız жақсы ötsün, aylığımızga tınçılık bolsun. Daim şu elimizin yüzünden külkü gitmey, ortundan külkü gitmey, şаңданып, gülüşüp, kuvанышта, сүйүнүчтө жүрсө биздин жүрөгүбүз дагы ошону каалайт. Тынчылык болсун, эсенчилик болсун, жакшылыктар көп болсун, майрамдар. Сиздерге да чоң рахмат. Şu tarafta oturgan sizlerge da çoğun rahmat. Саламатсыздарбы, амансыздарбы, кадырман калкым. Ыр кесе майрам аземине келген кадырлуу меймандар жана жалпы барыңыздар. Бийик тоолуу, арча карагайлуу, көңүл элгиткен таза абасы, шаркырап аккан туунук суусу бар, акылман карыялар, ак элечек апалар, акыл эстүү уул кыздары бар, кең пейил меймандос ели бар, ооматы бийик, берекелүү жери бар. Каңкоргон айылынын Ыркесе майрамына кош келиңиздер. Салттуулап колдон колго көтөргөн, колумдагы кичинекей бир кесе, кыргызымдын салт санаасын батырган бул жон кесе эмес, Ыркесе. Салттуулап биз өткөрүп берели, муундан муунга өтүп келген Ыркесе, мээримдүү шайыр, таланттуу айымдар, сайраса үнү шаңкылдап чыгаттыр десе. Көз тайгылткан көрктүү жерин карасаң, кооздугуна суктанышып таң болгон. Сыймыгым сен менин кичи мекеним, туулуп өскөн жерим менин Каңкоргон. Келгилечи айымдар чер жазалы, салтынылап Ыркесе келсе бизге, шаңданалы баарыбыз ырдап бийлеп, жооп берели биз дагы Ыркесебизге. Salam aytam жалпына, Каңкоргон элим аманбы, Рус чер шайры мээримдүү, энелер айта саламды. Салам айтам жайдын жыттуу абасынан, салам айтам көк жиберлүү талаасынан, арчагайың тоозорун көктүреген, салам айтам Каңкоргондук апалардан. Мээримдүү энелерден салам болсун, элим жерим баарысы аман болсун, күч кубаттуу берекелүү биздин айыл, өнүп өскөн гүлдөгөн заман болсун. Салам айтуу эк салт элибизде, салам салтын бек сактаган жерибизде, салтуулап салам менен сөз баштайлы, саламдашып ыр тамаша менен Ыркесени биз баштайлы. Салам айтам берекелүү жериңе, салам айтам кең пейилдүү элиңе, башым дейип таазим кылам кечирген, салам айтпай калган болсом бириңе. Чыркырап бала үчүн жанын берген, алпестеп ак бешикке багып келген, ак саамай энелерге салам болсун, ак элечек апалар аман болсун. Аламга жол Алайкуудан башталат, талантка бай даңазасы таш жарат. Эл акын, академик, врач, министр бизден чыккан бүт аламга кашкаят. Ыр чогончу бизде бар элин мактаган, бизден чыккан саясатчы илим жактаган. Чыгандар көп, атагы кеткен алыска, силер менен сыймыктанам, мактанам. Хор, алайкум. Сөзү табалдыйып токтакун. Обону Пүкенов Райымбек.
коомчулардын ырларынан. Сөзү Обону Календерова Асипа, автордун аткаруусунда. Алайкум сабажарды кеңнекенен ким билбей кен байлыгы мол экенин аласы атып жүктөө салкын төрү жок чыгар тар колундай көртүгени Yaşlanıp pulpuratanın sayın Bulağı nazigündü şıngırasa Bulbulum tunağıma ırırdasa Bardığı Kanısı Şam'dan tam teregi şuludasa Bardığı bir de yoğun çalışkanısı Şam'dan tam teregi şuludasa Ülkü bul ömürдүн мүлкү. Адам канчалык күлгөн сайын анын жан дүйнөсү кубанычка толуп турат. Сиздерди сатиралык интермедияга көңүлүңүздөрдү бурабыз. Келиндер козголоңу, кыздар жамааты. О, Сати! О, барсыңды? Келе ғой жаныма. Сати, бүгін қайсы күн? Бүгін Апакебай 32-ші күн. О, месі жоқ. Нең жоқтың şu жерден дағы, савасыздығың şu жерден дағы білінеді. 39 деп қоймай білің. Ақылы жоқ, есі жоқ десе. Бүгін айлық ала тұрған күн болса, чақыр ана келіндерді білден мұға. Ей, Апакебай, айлық ала тұрған күн болса, чақырайын, сіз даярсыз ба? Ақчалардағы мен қатып бәр бол бойын. Чақырайыр бір баштан санап алайын. Ай, келіңдер! Келіңдер! Алейки салам, чойылған еліңді көрейін десе басшың қара. Кашолоқты беріп қойбайсың ба? Ай, чойылған. Кашолок эле дейсиң, кашолоктон башканы билесиң өзү? Кашолоқты беріп қой. Ай, саты, ал кашолоқты. Жола белан бермей тұрған болса. Кое турсаң алып берем. Кое турсаң жанталаспай алып берем мен. Кое тур. Жолоңган жем окус десе. Ачып не қыласың? Такыр эле. Жапнары ошо сөмтіп өткөсү менен алып алып. Көңсүңөр өзү негизи. Ай! Папа. Апаке. Саған Майрамға. майрам күні емде керек. Апаке магачы майрамга жиңгалак чач керек болуп атат да. Ошого майрамга бир аз ак салып калайын дедим эле. Жиңгалак деген эмне? Жанағы химия деген немесі. Көнің көрейін. Анын қанша тұрат екен? 250 эле арзан эле турат апаке. 250 дейді ой тобы. Ал 250 сомға 2 кило күріч алып албайбыз бі? Ай, саты? Онағы былтырқы сойған қойдың терisi жатат қой, кухняда. Алдағы ошону. Бер, башына чач қылып, жиңгелак қылып алсын. Мақұл апаке, ошоны эле берип коем. Коюңуз чапа, терің атып болсун, мен жиңгалак чач алат элем да.
Akça getirip emne kılasın. Bolat ошол эле. Анда эмесе тересиз мен кеттим. Кете бер. Кесе ой. Өсәте. Балаңызды кошо алып кетем. Балдарым балам барбайт. Балам эч кандай барбайт. Менин тилимен чыкпайт. Балдарым кошуп берсе, Кете бер. Следующий. О, апаке. Elin göreyim. Sozulgan elin göreyim. Karasan baskanın sozulup. Aylık algan bolsam satıga bir. Айлығым азыр кетейіп қалды бұнайды апаке. Бермейсің бе? Bir degende bir. Бер дегенде. Алайын дедім еле да кофтам жыртылып қалыпты. Көп дала тұрған болсам былтырды мен арқасы жыртылып жамап қойған коптаны. Сәті кир машинаның içinde кир бойынша жатқан алып беріп қой. Жуып киіп аласың. Апаке бай беріп қойым. Апаке аны кийбеймін. Кийбей қайда барасың? Елдерге уят емес пе? Жонun көрініп тұрса. Ешке болмайды, мен деле киіп жүргенімнен. Андемесе кетем. Кете бер. Апамдыкына кетем. Кете бер. Жөнда кетпей балаңызды ала кетем. Баламны бербейін мен. Саған мен ушунча багып турган баламны берип койчу элем. Кете берсин апаке. Следующий. Önün göreyim bayağı olcamdığın mı getip okşayt da. Бұл оңайчылық менен жан бербейт бизге. Апаке бай, басқанын қарасаңыз ой суңдап, жөн баспай да ой суңдап келатыр. Сөзі берілуді. Ақша деп атып чарчапты ғой. Бізге машина алдыңдар, мен сүйістім, не қылсам болады дейге. Ақшаны бербейсің бе? Ой суңдабай. Мен машина алам деп, қаншадан мен тұрмыш атам. Апам жүрген. Машинаға салып қойып олайын сен. Терелесен қалдай қалдың ғой. Апам берді батпай ақшаны беріп қойбайсың ба? Мен саға бербейін. Ақшам жоқ емес бар. Машина алам. O saatte al oy. Al. Kol sumkaсын жонуп дел ал бербей турган болсо. Сен бергеш екінші саға ақша болас қылайын. Апамның күчігінде болбалы эле. Ақшаңды олайсың ғой. Отуына кирип алып эле. Onu şaşpasın, bol toң alsın kamın bir мәжәсini tanıtıp koyasın. Bolbay kaldı. Ay ne ulaştınlar? Drink. Ay, o orası geldi mi? Beni bilmey yürün böyle. Kıyıladan beri seni ben kılmaya kalıp unutup kalgan turbayım da. Ol cengem dostum. Söğütlerim katıp. Gitti gitmedin mi? Alsın beni karmaşıp attı. Oh canım. Aksanı verdireysin ben verip koyvaysın. Boldu uruşup da muştaşıp oldum. Akçanı apa vermeyin. Akçağa məşin alan. Ekinciden vitamin tamak yiyin. A vitamin, B, S vitamin. Toqtat. Ç, Ö, ün деген дағы çöp jardı jebile vitamin de böyle bardığın vitamin de jey veresin be. Akçamdı berip koy. Vitamin tamak yiyin. Vitamin tamak yiyesem men getem. Gete ver. Ben gelgenden beri palo atabız. Ol odaya geçtirip satıp gelesiz. Palodan başka tamak yok apa bizde. Semirip getip barasan anda satık amırın jeyt. Jebile koyam apa Sen bolsa suusun içip al. Figurаңды сактап жүрө бересиң. Yok pake. Men vitamin tamak içpesem men getem. Gete ver. Suyuktündü algança getem. Gete ver. Sүйүктүң ала кеткендей менин балам не торпок беле сени ээрчип кете бергендей. Ne al meni suyat. Men üçün köyge çömülüp ölöp. Эмне dey? Ал эмне dey? Men Allah geldim. havat. Sen kim dep жүрөсүң анда? Siz dep kana. Siz dep kana. Oy. Ay, ököyüz mıntışıp duru versek, ana jaktagı gelinler getip kalbasa satıcan.
Kete verirsin apa, öküz ele kalabız. Anda meni kim general kılıp geçip kalsaňar. Sizdi general kılıp öküz yaşayıveririz. Koy at be. Baldarın bari holostay kalgandan görüp barıp çakırıp gele kalana gelinderdi. Apa kevay, meni tepkilep geçecek gelinleriniz. Tepkilep geçse mandayına varıp maymun koşup çekilip yakındatma. Mayla apa kevay. Gelinler, uy gelinler. Gelinler, baskılar. Sen kaçıyorsun sen. Geteviz degende geteviz. Geteviz desin, uktun bu. Geteviz desin, getmesin. Oy, sen Geteviz. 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 Oldu beysin ayna dayı. Geteviz. Ay Safi. Gel. Geteviz de oynasın, uktun bu. Yesinden çıkıp Geteviz kalmasın. degi makulu. Koy Safican gel oy gel. Bahçe geteviz. Gel oy gel. Geteviz de katolik çek. Gel oy gel. Çakın gel. Geteviz. Kaka Geteviz ha, geteviz ha. Ya sen canım. Geteviz. Geteviz. Gel kız. Canın aytmadın mı? Sattı mı? Aytkan bu Cengiz sattın. Sattın degenimiz. Geteviz. Ana. Geteviz. Koy koy gel Geteviz. gel gele. Akku. Geteviz. Akku gele koy akkum gele koy. Akku. Geteviz. Ne oldu sana? Geteviz. Kayada Biz getir. geteviz. Biz geteviz. Geteviz de gel, biz geteviz. Ya kayda git odasın. Geteviz. Apa gitmeyin. Yedici gidesin ya. Gitmeye kaldım apa. Gitmeyin. Dur emesi şu katarda. Pakta git. Oo apa ki? Düğüreyin sozulgan. Sozulganı bunu koy. Kaçağın bolsun sozulganı. Ver gel. Gel koy men işte gel kılbayım. Gel koy. Geteviz. Gel koy. Gel koy. Geteviz. Gel. Apa ki? Biz geteviz. Kayda git tutas. Gel koy. Gel vurbayım. Gel koy. Gel. Nada yumuşak. Daksına gelin bak. Gel koy. Gel. Sen kayda git. Apa ki? Ay apa ki gitmeyin apa ki? Yetesin be. Yetmesin mi? Menin ağzından bari korkak. Bunlardan batırlemeyin. Azra apa men de çıkıp salayım dep gitseyerek men korkpayım apaman döndüre baram. O sarvala pat. O apake. Gel oy gel. Siz de meni analarda uram dep atasız da. Gel sen anan Meni görürsün. bilesiz. Men karata meni maşıkkandı bilesiz apake. Lan beni ötkende görmeye kaldın mı le? Apa men barbayım. Gel, Siz sana siz görün. men bir koyarasınız da. Gel oy gel sarvala pan gel oy gel canım. Bulayım deseniz baram. Gel, Bolsa oy, barbayım gel. apake. Gel görsen anan görürsün. Oy apake. Gitmeyim apake. Hepince gitmeyim. Bulardı can koysa. Bolgunda emes. Koy mınday bolmayın. Cumşarayın. Gelinlerime akçaların özüne verdim. Gelinlerim Apake. ilerige buradan yine erkindikçe şu. Akçalarda almayın. Erkindik. Ağlananlarda aylığınlarda algıladı. Kağlaganın daymasına basa vergiler. Apa ki? Biz sizge arnagan kiçine böyle kırığız var. Iğda perele sizge. Hop koyunuz. Geçiresiz kaynıyor. Pendemiz o pendemiz o bizlere. Kolumuzga ulan uçu kol bulayın kaynene. Yolumuzga töşölüçü yol bulayın kaynene. İçe durgan çayımızga kart bulayın kaynene. Otağımda çıkar uçu dam bulayın kaynene. Kaynene, kaynene, kaynene. Kaynene, kaynene. Canım kaynene. Karım tögü
görmedin mi? Rahmat apake biz sizi sıyırayız. Kaynene, kaynene, kaynene. Belgülü oğunçulardan ırlarından Cengişbek Şemşiyev'den aytıp koy. Nurmata suyum kanat kırat. Öldürüm çolpon gelgeli Köp oldu görmey kalgalı Dayrasız geçtim kanteyine Alam bezarlar Alam bezarlar Gözele kardarım Güldetip kalkış çarvasın Kıştakta cüret bekensin ey Kızılın yüzü almanın Kızılın yüzü almanın Sen oldun bana kayıp kız Sen desem ormayıp kız Ayrılık koysun bol boybun ey Kalamdı zarlavayıp kız Kalamdı zarlavayıp kız Ardağım apak gülümsün Açılıp nemdiri güldüdüm Armandı kılvay koysun tüm ey Aytıp koy açık günümdü Aytıp koy açık günümdü Unuttuk Kadasal Çaçörü ayımların akarusunda. Büyük adasatı çıktığında unutup ketip baratkanday azыр şu neveremdin çaçın örtürüp içine toyçu kılıp koyulu dedim ele. Egül barçın gel balam. Mına al kızımdır. Çaçını örtürölü. Çaçını örtürölü. Çoğ apalarını çakır balam. Bardığın çakır. Cenge jelpilerini çakır. İçine toy kılalı balam. Çaçını örtürölü. Baybiçelerdi çakırıp batal vereli kızımızlar. Hoş et balam tez bilminde. Baybiçeler gelingizler. Biz sizlerdi toyga çakırıp atabız. Kızımızın çarçını öldürüp ak batanızlardı berip ketingizler. Baralığında. Gelinizler apalar gelinizler. Jaksın bu. Jakşı qanday jakşı başlagan turbaysızlar. Kızının çakını öreyin dedim de biraz toptu. Şunu ağda sal alıp barat dele. Ova deseniz. Kız kırkınga gelinlerge bärine esinde kalat. Jakşı. Geliniz rahmat törgötünüz. Geliniz. Bolsun rahmat bolsun. Sizler menin bolsun rahmat. Toyun kut bolsun. Rahmat kusurman ötünüzdür. Gel kurdaş, jaksın be, jaktırasın be, jakşı, da öşülür. Çarçını öldürüp atıpsın. O Caylo da gelecekti, geçip kaldım. Jakşıla geldin dost, jakşıla geldin. Rahmat. Gel. Toyunuz kutlu olsun çoğ opa. Neverengizdin çaçı uzun bolsun. Baktımı ömürlü kızlardan bolsun. Sizlerden batanar deysen, aytkanar gelsin. Gel balam gel gele. Жақсылық болсын, қызыңыз бақытты қыздардан болсын. Қанекейдей созылған қыздардан. Rahmat kızlarım, rahmat. Gelin rahmat. Sizler. Daima toylar көп болсын, kızımızın ömrü uzun bolsun. Rahmat balam, rahmat aytkanar gelsin. Gelinizler tör götürüңүздар. Egil barçı maydap geldin be. Çaçılı olur bar gel balam. Apake mına, may sizge. Gelinizler. Kızımızın çaçını örüp, jakşı batаңыздарdı, jakşı sözүңүздөрдү айтканча отуруңуздар. İlgeri çaçı örgündü. Sarımay bilen mayla ak jol toy olsun. Ben sorgu çın olsun dep.
sarı mayday maylı, sütlü, kutlu olsun deytelek. Kızım, ömrün uzun olsun, densorluğun çın olsun, adenem menen hırs geçip bu kızlardan bol. Çaçın uzun çaçık olsun, ha kızım, eş nefsetin kan bol bol. Abi yol koy. Çaçık olsun, biraz çakşı oyle orada. Koylapsın. Aytkanыңыздан имандуу кыздардан болсун, ата энесин, урук тууганына барктуу, сыйлуу, урматтуу кыздардан болсун, келечеги кең болсун, телегеи тегиз болсун, бактылуу кыз болгой айланайын кубат. Ушул апаларыңда, энелериңдей байбиче бол. Ата салтын улап мынантип, энең мына чачыңды өргүзүп отуруптур. Кешүрү менен байларына. Калдар чачың кут болсун айланайын. şurusu. Onun şurunu Өзіңе ой нәрсе айтасыздар. Мынантип пахтадан созуп да учуна байлап койчу эмес беле. Пахтадан алып жактарына байлап коюңуздар. Кыздар, биз да бекер отурбай, ырдаганча отурбайлыбы? Тал-талда өргөн чачыңыз, талайлуу кыздар атыбыз, таңдагы болгон өндөрүң-ай, таңшып бердар чагыбыз, таңдагы болгон өндөрүң-ай, таңшып бердар чагыбыз. Kızım, mına çoğun apalarının sözün kulağına koyup, uşulardın tanım terbiyesini al kızım. Hiç şu sözlerini unutpağın kızım, makul bu. Kudayım şu sana bak versin. Egil barçın. Gel balam. Gel gele, neme? Apalar, жүріңіздер. Gül barçın. Dört büyüge dastorkondur açladın bile. Келчи балам, ошону чачылып коюйын. Ооба апаке, алдын ала кызыбызга жакшы бата алып, кызыбыздын башына шириндиктерди чачып коюңуз. Андан кийин апаларды төркү үйгө конокко чакыралы. Тойдон алыңыздар. Урматтуу апалар, келиңиздер эми төркү үйдөн тамак сызып, ооз тийиңиздер. Батаңарды бергиле чоңпалар. Ең болсын кызым, атенең менен ырыс кешиктүү кыздардан бола, жакканың арча болсун, жамынганың барча болсун, телегейиң тегиз болсун, теменең болоттон болсун, айланайын өмүрлүү. Ушу атенеңди сыйлаган кыргыздын кыздарынан бола. О мен бар айткан басаңыздар кабыл болсун. Майлышыл баталарыбыз кабыл болсун. Бактылуу кыздардан болсун. Келин балага бата берип коелу. Келиним, угуң уштуу болсун. Угуң уштуу болсун, уулуң күчтүү болсун. Ичкениң мүрөк болсун, кыздарың чүрөк болсун. Дениң сак болсун, ниетибиз ак болсун. Кудурет кубат берсин. Кубанычыбыз булак болсун. Урухубуздан нур кетпесин, улутубуздан ырк кетпесин. Улуулар нарктан тайбасын, кичилер барктан тайбасын. Уулдарыбыз сыйдан ажырабасын, кыздарыбыз сымдан ажырабасын. Жерибиздин көркү кетпесин, элибиздин ыркы кетпесин. Бактылуу болуңуздар бардыгыңыздар. Ушундай чачөрүү тойлордо жүрө бериңиздер катышып. О мен Аллаху акбар. Чоң рахмат апалар, айткан батаңыздар кабыл болсун. Үйгө кирип даамыз тийиңиздер. Элдигир ансамблдин аткаруусунда Ранжанова. Сөзү огону элдикке жалжалым. Açılgan kanatlar elmesin, okşatıp koyum yüzümü. Talaydan tamım gönül çalcalım, görüngüm gelip gözüm.
yürüyorum. Cansasan olacak desen calcalın kançağımın gücürüm. Ey, Sürdün anam eline gül bakta Sürümde kaldım sen ütün Ütün otun gömüp calcalım göründüm gelip gözüm Ay Eldin, unuttun neizgi baylığı til. Ani menen çıkarma jaratıp, gelecekке tarbiya bergen. Жерибизге, элибизге таңазалаган, жүрөккө дем, сезимге күч берген көркөм окуу. Календерова Асипа өзүнүн калемине таандык көркөм окуу. Мекеним киндик каным тамчылаган, пайдасыз бир кызым бар жалчыбаган, жан үрөп жакшы кызмат кылбасам да, сен үчүн ырым менен камчыланам. Мекеним сенде туулуп, сенде өстүм, сагынып арасында жүрөм көптүн, көз жоосун алган көрктүү жерлериңди кайра кучактап келет өпкүм. Даңктаймын, кадырлаймын мекенимди, унутпагын жүрөгүмдө экениңди, барбайын кайда барсам эсимдесиң, дайыма тилеп келем бекемиңди. Ыйык сактап жүрөгө мекенимди, көзүмдүн карегиндей сактап келем. Кереметсиң көркүңө көзүм тойбой, ар дайым мекенимди мактап келем. Bizimden kaleme tanıdık. Şair apaga arnagan fırsatları. Bizim şair apalar. Buna bizden şair apa toruda, merimdi dep aytılganı sonunda. Bul apalar barına da жетişet, үйүндө жар şair apa boldu da. Ulusunun atın aytam baykacı, kalbeceni atın aytsam maktacı, ırnın piri ırıs baydan jar salıp, ırınırda sozulun top karaçı. Po başынан çıkkan aydı karaçı, poluk çıkkan yıldızlardın arası, polkundanıp barыбызды çoğultkan, jetek degen ejeken бар karaçı. Bileribiz, sımıklısı namı köp, Sabira ece bağlap sıylagan, köp uğuzlardın arasından kandalıp, altın medal sıylığına tatıgan. Uğulları, kızları da urmattap, umra saparına baraldı. Andan keyin şairlar Oldop kelet apalardın barısı, bul ecemdin atın ayta albaymın, al ecemde acılardın acısı. Men bular bizim topkor şairi var, uğuzu var, jada alsa akını var, ırı var. Men bulardı aytıp büktö albaymın, kol dişini körüp alsın barыңар. Ата салттын мурасын, уйык тутуп келемин. Калбасын деп унутта, аны сактап келемин. Өзүм билген өнөрдү, өчпөсүн деп эч качан уун зен жөскөн кыз. Чук жемин беремин, үй овкатка колдончу үзүгүн айтып келемин. Үмүт жанып келечек, үйрөтүп мен келемин. Эстрадалыгыр 18 жаш Обону Аксу Аяктабаевдыкы, сөзү Кемел Бакашевдыкы, аткаруучу Манзура.
белең bir жолу кайрылгыстай тамшандырган жылт эткен жаштыгымдын шамы белең жылт эткен жаштыгымдын шамы белең 18 yaş Günde bele senin serin Bolboso yüreğimden teği belim Boş emmi öpünüsem de unutmayman Öttürgün ömrümdür seni menen Öttürgün ömrümdür seni menen Boş emmi öpünüsem de unutmayman Öttürgün ömrümdür seni menen Öttürgün ömrümdür seni menen Öttürgün ömrümdür seni menen 18 yaş Тамашалуу ыр кел кемпирин бийлейли Арпабашева Рамжанова аткарууда. Эстеп жаштык күндөрдү эми кайра күлдөйлү Өткөн өмүр кайрыктуу келген бирин бийлейли Өткөн өмүр кайрыктуу келген бирин бийлейли Сарсар кетип сакалым жешип ырга чапаным Ак ташкартан бурадай алтымышыңа капамын Ак ташкартан бурадай алтымышыңа капамын Талантыңды эл күтөп, тарсылдап та жетитеп Серпилдесе сакалым, сен күтөсөң тең күчөп Серпилдесе сакалым, сен күтөсөң тең күчөп 80 жашка барганда, сейин менен картаңда Тайып кетип талп этип, күлкү болбо балдарга Тайып кетип талп этип, күлкү болбо жаштарга 80 жашка чыкпадым, бүгүн туура 40-тамын Тайраңдаган төдебек, тактекедей буттарым Тайраңдаган төдебек, тактекедей буттарым Эл жашаса өйдөлөп, сен жашайсың төмөндөп Кыжырыма көп тийбе, 40-ка чыккан элем деп Кыжырыма көп тийбе, 40-ка чыккан элем деп Кызый бийлечи кыймылдатып эстетип Кыймылдачы мөлмөлүм кыз кезиңди эстетип Кыймылдачы мөлмөлүм кыз кезиңди эстетип Ой менин, ой Эскирдик деп турбайлы, эми чалым жыргайлы Койкоңдогон кош колум, келин бойдон турбайбы Койкоңдогон кош колум, келин бойдон турбайбы Карыдык деп турбайлы, гана кемпи чыгайлы Койкоңдогон кош колум, жигит бойдон турбайбы Койкоңдогон кош колум, жигит бойдон Талколонбо жайдычы Сен да кыркта, мен кыркта, жалпы кыргыз эл кыркта, жашкарыбыз тең кыркта. Жалпы кыргыз эл кыркта, жашкарыбыз тең кыркта. Жалпы кыргыз эл кыркта, жашкарыбыз тең кыркта. Дастан Дүние аткаруучу Календерова Асипа. Дүйнөдөн эйне болбойт, кажүрдөк болбойт, эгил болбойт. Камкордук көргөнө калкына, пейлигенин деген болбойт. Шагылы болбойт, эзо болбойт. Шайыры болбойт, эл болбойт. Желкени кессең да том болбойт. Этекти кессең да жең болбойт. Талды бир кессең да гам болбойт.
Жалғыз bir аттанды чаң болбойт, жар қоланы безо болбойт, анан жалғыз bir өлсө чу болбойт. Беш тоғыл болбойт, жай болбойт, пейли тар адам де бай болбойт. Көп жылдыз болуп ай болбойт, көнү тар адам де шай болбойт. Кум чогулуп таш болбойт, кум чогулуп баш болбойт. Ыргайдан катуң шиш болбойт, тууганың жаман болгон соң, андан бир кыйын иш болбойт. Арып bir койдун терисин, алда ашатсам да ий болбойт. Атадан жаман туулганды, кийизгени салдырып анан көтөргөн менен бий болбойт. Бул дүйнөдөн эйне карып, өр чалган караң жер карып, өзөңгө малың толбогон, өрүшүгененде төр карып. Мерчемдүү жергеңе жетпеген, мелүн бир сокконде жел карып. Кербендер чубабы өтпөгөн, керилип жатканды чөл карып. Акулар келип комбогон, айдың чалкары көл карып. Бузугуң адилде болбогон, анан убара тарткан эл карып. Азыркы аткарыбызда ыркесе. Ыркесе сизге сунулду, уруксат этиң урунду. Акыры келмек кезек бар, ийиңизде мурунду. Акыры келмек кезек бар, ийиңизде мурунду. Ушуну менен сиздерге арналган чакан иш-чарабыз аягына келип жетти. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Салтка айланып калган ыркесени тапшыруу үчүн кезектеги сөздү Алайкы айыл өкмөтүнүн башчысы Ахматов Манас жана Кангоргон айылынын айыл башчысы Аданов Бакдөлөткө сөз беребиз. Саламатсыздар, урматтуу Терек айылынын тургундары, жана Терек айылына келген бүгүнкү биздин ыркесе ыр майрамыбызга келген жалпы коноктор, урматтуу президентибиздин жарлыгына ылайык адамдардын руханий өнүктүрүү максатында şu жерлерде шайрапалардан куралган шайрапалар тобу ыркесе уюштуруп атат. Бүгүн Кангоргон айылынын мээримдүү көңүлдөрчү шайрапаларына чоң рахмат айтабыз. Алтындай убактыңыздарды бөлүп бүгүн атайын Терек айылына келип элге сонун майрам тартууладыңыздар. Ар дайым аман болуңуздар, эсен болуңуздар, эл журт тынч болсун, жалпы Кыргызстан тынч болсун, өсүн. Рахмат чоң. Мына ушул айымдарды колдоо максатында дагы жолу сиздерге терең таазим этебиз. Чакан айыл өкмөтү атынан грамотабыз бар эле тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Рахмат. Кыргыз элинин улуттук наркын, өнөр кенчин, маданий жана руханий байлыгын жайылтууга зор салымын кошуп, ыркесе кароо сынагына жигердүү катышкандыгы үчүн мээримдүү уус чебер шайыр энелер тобунун жетекчиси Балашбекова Токтогүл Алайкы айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйланат.
коомдук эле грамота менен Кулболдиева Элмира сыйланат. Мамед Назарова Калбы. Кол чаптыңыздар. Мамед Назарова Калбы же сыйланат. Нурматова Сүйүнкан. Ушул аларда грамота менен Арда грамота менен Арпабешова Акмарал сыйланат. Сайымжанова Меликан сыйланат. Олча, кошто отуруңуздар. Каримова Адашкул сыйланат. Аманова Манзура. Календерова Асипа. Жүркесеңіздер. Эмесе бир кесени узатып коюуга уруксат этиңиздер. Келиңиз. Ажарлуу айымдар Шайыр апасына бир кесебизди узатып коюуга уруксат этиңиздер. Сұлу айымдары ошо бүгүн илгертен эзелтен калган салт экен үчүн өлкесине биздин айылга алып келип ушул жерден жакшынакай таланттарыбызды тартуулап бизге тапшырганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Биз дагы өлкесине жооп кылып ошо сиздерге жооп кылабыз деп турабыз. Рахмат сиздерге, ушу талантыңыздар ташкындай берсин. Микрофон мага. Сен алана бери карап коюңуздар, биз тартып коелу сүрөткө.